Managway ham masulom inyo alan. Maayong buntag kaninyong tanan. Iman ha aldawa taghinang kikot tinumpi ha Bingala. Karong adlaw maghimo ta og tinumpi nga balanghoy. Tamatamis manggod sa Bingala og tumpion. Kay lami manggod ang balanghoy tumpion. Unday ta kuhain na puon sa pug ikagihat tinumpi. Ambot og asa nagikan ang word nga tinumpi. Yan hayan huda ko katon maunay wala na ako mahibalo Basin kung nakatuon kaw i-comment diyan talibaba. Basig nakabalo mo comment lang diha sa ubos. Unday ta ko ino sa higaunon ko comment. Ambot lang unsay Bisaya sa komento. Panigudo ko'y tain tamamahal unsa bugas. Maniguro taanay kay mahal na kayong bugas. Okay man po nooning Bingala kay carbohydrates man Kung going kiat lagi og naisudan kung wala aw hapdusan ang tiyan. Pero pasalamat gihapon ta sa makanunayon kay dako kayo ni og tabang nga mga lagot mon. Bahalag pobre basta magkugi. Aw permi makapanglukad og kalibre si ka pobre. Bahalag pobre basta perminti alegre. Daw yan daya madako la salamat. Ug maora to daghan kayong salamat. Please like, follow and share. God bless us all. Bye-bye.